situasaun ne'e dala ruma halo prejudika tebes. Husu ba ami, ami atu ba tinan to'o agora la hatene, dala ruma dalan ida husi ne'ebá ne'e, husi Matadouro ne'e ba Kolme ba. Kolan ida-ne'e ne'e, be dalan ne'e ba Tibitel, Tibitel ne'e ba loos. Kuandu la halo prejudika. Tanba ne'e kloot, liuliu Ministériu Saúde sira halo be dalan ida kloot ne'e husi Kumba ne'e. Sira halo liña de B nian ne'e. Kanalizasaun B nian dala ruma tama husi be dalan. Tama husi be lori ai ba taka metin tiha. Taka metin tiha entaun, nia fó impaktu ona. Bee boot ne'e kuandu mau, ida bee dalan mós fó impaktu ba iha estrada, entaun bee ne'e fila fali tama ba komunidade sira-nia uma. Baru-baru kalan komunidade sira halai hotu tama ba iha APC ne'e. Kuaze ke komunidade ninia uma laran ne'e. Barak mak akontese, mas agora ita sei vive, vive, labele halo buat ida, ita harus. Hanesan komunidade sente dala ruma resposta husi komunidade mai autoridade lokál, autoridade lokál ne'e, ne'e loos ami servisu, autoridade lokál ami servisu. Buat ne'ebé mak problema Estadu nian, Estadu nian problema ministériu ne'ebé mak atu konta ba sira mak hanesan. Tenke simu, tenke simu, tanba buat ida ba ami hanesan Kaikoli ne'e toman tiha ona. Dala ruma hanesan tinan ida mak buat servisu ba ami. Ne'ebé tempu udan ami tenke iha servisu, servisu ba uma laran. Dala ruma tenke prepara ruma sasán, pulas asa hotu. Hamate eletrisidade tanba tau dezastre ne'ebé. Ne'e kuandu udan boot la iha ema atu toba. Tenke halo preparasaun. Kuandu hanesan inundasaun hanesan ne'e, saida mak ita-boot sira hasoru? Liuliu hanesan be impaktu ruma ba iha. Impaktu ne'e sempre iha, impaktu hanesan ohin ha'u dehan. Bee kuandu tama ema nia uma kan dala ruma ema balu ba servisu tiha. La prepara fila mai buat hotu. Dala ruma estragu. Hanesan tinan uluk listrik xoke ema hetan leten ne'e tanba de'it sasán estragu, hakarak lai tama ba. Jaleira ne'e bee tama tiha ona. Ne'e tama ba nia mós labele salva nia vida tanba ema nia ba. Ne'e mak kada lo. Ohin ha'u dehan tiha ona katak. Impaktu tanba kuandu udan boot ona, kada uma kain ne'e sempre xoke. Na'in sira ema sira uma di'ak ne'e, la sente, ema sira uma ne'ebé mak hanesan sempre sente ba. Ne'e mak difikuldade boot. Ne'ebé ami husu ba governu, hakarak ka lakohi labele tuir udan ne'e sira mai haree de'it. Mas sira halo realita buat ruma. Entaun sira kuandu mai haree sira tenke planu ona. Ba tinan oin labele, populasaun labele sente mós hanesan ne'e para ministériu mós labele lakon gastu ruma ba fó apoiu demais ba Estadu, tanba ne'e estraga osan Estadu. Kuandu sira lakon dala ida, maibé halo buat di'ak ruma para povu sente. Prontu, tinan-tinan sira bá rai osan Estadu ne'e ba iha kaixa Estadu para bele halo buat seluk. Se lae maka iha inundasaun, iha apoiu, iha inundasaun, iha apoiu dala ruma. Mós mai hola tiha dadus, apoiu ne'e la to'o povu nia liman. Ai ida-ne'e mak fó impaktu. Mas, liga ho ita-boot sira-nia preokupasaun liuliu ba inundasaun ne'e, karik ita-boot sira mós dala ruma hato'o ba iha parte autoridade sira ka lae? Tanba ne'e. Hanesan hato'o be, ami hato'o. Ó dala ruma ne'e, ekipa husi ministériu hotu-hotu ne'e mai hola dadus. Entaun, sira ita sira hotu bá hola. Entaun ita presiza tempu tan. Tanba sira mak, ministériu sira mak toma responsabilidade ida-ne'e. Ita la merese atu ba dala ruma populasaun ne'e husu ba iha autoridade lokál. Atu sira-nia be. Mas sama, mas ami atu oinsá. Iha ne'ebá iha suku iha ona funsionáriu dala ruma husi Ministériu Sosiál, Ministériu Protesaun Sivíl, ne'e iha hotu, mas dadus sira ne'e sira iha ona. La merese tan ami atu bá ezije. Jadi sira lideransa sira, para lideransa bele toma apoiu. Oke, oke. Naran kompletu. Naran kompletu. Naran kompletu João Denis. Hanesan komunidade. Hanesan komunidade. Oke, obrigada. Maluk sira, informa ba ita-boot sira katak, relasiona ho udan horikalan to'o ohin dadeer-saan, iha área Kaikoli nian, ita-boot sira haree. Ne'e, bee nakonu entaun halo transporte sira no inklui mós komunidade sira atu halo movimentu mós susar tebetebes. Mós hanesan ne'e, Kaikoli nian hodi haree direta kondisaun inundasaun nian liu, bee naliu. Tanba iha Kaikoli nian mós ita haree, iha ministériu lubuk ida mak iha ne'e. Maibé bainhira kuandu akontese udan, sempre akontese inundasaun no ministériu hirak ne'e mós hetan afetadu i inklui ita-nia komunidade sira iha área Caicoli. Mai ona, lori motór mai ona.